Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan. Bienvenue dans cette première vidéo de la chaîne Rise Above and Shine. Alors la chaîne سبق لكم شفتوها certainement. Je vous ai envoyé l'invitation. Merci pour vos likes. Alors la thématique de cette chaîne sera le développement personnel et le succès. Le najah et le développement personnel. Ça va être sous forme de vidéo. لا لونغ غتكون بهذه الطريقه هذه بالطريقه اللي موالفين كنهضروا بها بعضياتنا باش تكون الافاده اعم ان شاء الله. Alors pourquoi je fais cette chaîne, pourquoi je le fais? Je le fais parce que ça fait plus que 5 ans que je fais des recherches à le potentiel humain. Alors moi, je suis convaincu que عندنا القدرة en tant qu'être humain عندنا القدرة أننا نديرو أي حاجة بغينا نديروها. J'ai été toujours convaincu que الإنسان من طبعه il est très fort قوي. واش هذا c'est une théorie ou là c'est la vérité? En fait, c'est une vérité. Alors la plus grande la plus grande واحد ليكزامبل اللي كيجيني ديما في راسي هو ليكزامبل ديال داك الخليفه الحبيب المنصور. هذا المثال الاسلامي والامثله في هذا الموضوع كثيره بزاف. جبت مثل اسلامي باسكو اون توندونس اننا نجبدوا الغربيين ونقولوا الغيوسيس الوغ كو حتى حنا عندنا دي جون كي اون ريوسي في الثقافه ديالنا الاسلاميه. دونك حبيب منصور كانت المهنه ديالو حمار. كان حمار، كان عنده حاشاكم حمار، كان كيهز به المتاع ديال الناس، كيعاونهم باش يهز لهم المتاع ديالهم ويوصلوا لهم لشي جهه اخرى. واحد النهار الى ديسيدي يولي خليفه المؤمنين ولا خليفه المؤمنين، وهذه القصه معروفه وتقدروا ترجعوا لها وتشوفوها. دونك الانسان على انسان من طبعه نورمالمون خلق فينا الله واحد القدره، خلق فينا الله واحد الاراده اننا نحققوا الامنيات ديالنا، نحققوا المسائل اللي مهمه بالنسبه لنا احنا في الحياه. Je suis convaincu de ça. Maintenant, pourquoi est-ce que يلاه نسبة قليله من la population mondiale les statistiques تيقولوا على انه كاينين يلاه شحال 10% ولا قل من لا بوبولاسيون جلوبال هما اللي كيديروا المسائل اللي بغاو يديروها في الحياه، داروا لي كونتريبيسيون بحال اديسون اللي اخترع الضو، بحال لي فواتور، بحال الايرونوتيك، بحال الناس اللي داروا لا ديفيرونس في حياه الانسان. لا ديفيرونس داروا لا ديفيرونس. و90% الى الناس عاشوا ils ont vécu، قراو، خدموا، تزوجوا، عندهم لي ولادهم، صافي 90% et 10% يلا هما اللي داروا لا ديفيرونس. Donc j'ai été toujours passionné par هذا الموضوع هذا. Donc ça fait 5 ans et récemment j'ai préparé un diplôme ou un certificat et actuellement je suis life coach ou là en anglais كيقولوا coach de vie ou la مدرب في التنمية البشرية. Alors cette chaîne, pourquoi je le fais? Je le fais pour partager des concepts. Alors je ne prétends pas que j'ai tout fait dans la vie, je ne prétends pas que je suis supérieur à vous, loin de là. Cette chaîne, je veux que ça soit une référence, je veux que ça soit quelque chose pour trouver un contenu positif. Pour trouver un contenu positif où tu comptes faire ifada l'nas في حياتهم de manière générale. Alors, علاش il y a des gens 10% يلاه اللي ils font la différence et malheureusement 90% كيعيشوا. Donc هادو الاولين كيقولوا عليهم ils vivent، كيعيشوا ils vivent، وهذا c'est la survie، c'est-à-dire la survie. À peine كنلقاو la survie, le travail, les enfants, c'est le basique ديال الحياة. Donc voilà, donc la chaîne, le concept ديالها هو هذا. Je vais pouvoir partager un contenu عنده علاقة بالسكسي. شنو هما المسائل اللي خصنا نديروها، شنو هما المسائل اللي خصنا نفكروا فيها، شنو هو التغييرات اللي خصنا نديروها، شنو هو الشكر كيهضروا عليه بزاف، لو ديفلوبمون بيرسونيل، لا غراتيتود، كيهضروا على الهوب، الامل، كيهضروا على التغيير،
فلسفه التغيير، كيفاش يمكننا نتغيروا، كيفاش نغيروا العادات ديالنا، لا ميسيون ديالنا، شنو هي لا ميسيون ديالنا في الحياه. مالوغوزمون الناس اللي بحثوا في هذه المواضيع هذا ديال لو سوكسي والنجاح جابوا لنا بزاف المسائل ايزون ايتوديي الناس هاد لي 10% هادو، ماشي كلهم، اون بارتي من هاد الناس اللي داروا لي لا ديفيرونس في الحياه. مشاو عندهم وجلسوا معاهم وسولوهم شنو كومون فو فيفي، نتوما فو فيت لا ديفيرونس كومون فو فيفي. بغينا نعاونوا الناس الاخرين بور كيل بويس فيف حتى هما ويعيشوا اون في بلان، يعيشوا يحققوا داكشي اللي داروا، ما يبقاوش يدون دي زيكسكوز، ما يبقاوش مخبين مورا لي زيكسكوز. فوالا دونك سوا quand on décide ce qu'on veut et on le fait et ou كنبقاو غنعيشوا في لي زيكسكوز. Tout simplement. Deux, donc ils décident et ils font, sachant que c'est pas facile. Je ne suis pas en train de dire décidez ce que vous voulez, on décide ce qu'on veut et c'est facile, on va appuyer sur le bouton, ça va arriver. Non, c'est très difficile. Je le dis maintenant, c'est très difficile, mais c'est possible. Voilà, c'est possible. C'est possible. C'est difficile. كيخص un certain nombre de choses, كيخص un effort, كيخص la clarté في les objectifs ديالنا، la clarté مع راسنا، شنو هما les objectifs ديالنا، شنو هما les forces ديالنا، شنو هما les faiblesses, qu'est-ce qu'on souhaite faire، شنو هما شنو هي la contribution اللي بغينا نعطيو في la société ديالنا، شنو بغيت نكونتريبيوي، شنو بغيت ندير de manière générale في الحياة. Un certain nombre de choses اللي هذوك الناس qui ont fait la différence عاشوا بهم في حياتهم وطبقوهم وداروا لا ديفيرونس الى حد الان حنا كنجبدوهم. والامثله كثيره، ما بغيتش ندخل في هذا الموضوع ديال لي زيكزامبل، الامثله كثيره في الشرق وفي الغرب وفي الكره الارضيه كلها بصفه عامه. ليدا ديالي سي كو فير نديروا هذاك الشيء اللي بغينا، سي تو افي بوسيبل. C'est tout à fait possible. Maintenant, qu'est-ce qu'il faudrait faire pour arriver à ça? C'est la question. Généralement, on veut pas s'engager. Brena les choses de manière facile. Brena les choses l'ego. On veut pas être blessé. On veut pas échouer. On veut pas prendre le risque. On veut pas être clair avec nous-mêmes. On veut pas arrêter le social media, pas arrêter, mais en tout cas rentrer, remettre en cause, tout remettre en cause. Voilà, Brena نعيشوا de manière très confortable, le confort, moi نعيشوا confortable. في هذا الوقت هذا اللي les entreprises ou le business كل شيء il court derrière rendre les gens confortables, donc on veut être confortable. Et justement, donc les 10% ما عاشوش de manière confortable, عاشوا في l'inconfort, عاشوا في la clarté, عاشوا في la motivation, عاشوا. Ça ne veut pas dire que كانت ليهم facile, ça ne veut pas dire que كانت عندهم les circonstances. غنهضروا عاوتاني على les circonstances. Est-ce que les circonstances هما اللي كيحددوا المسار، هما اللي كيحددوا لو فيوتور ديال الانسان او لا؟ شنو هما لي تيوري اللي تقالوا في هذا الشيء هذا؟ واش لي سيركونستانس عندهم ان رول؟ فوالا دونك لي سيركونستانس هذوك الناس اللي 10% لي سيركونستانس ديالهم كانوا بلو ديفيسيل على هذوك لي 90%. هذوك لي 10% غلطوا في حياتهم اكثر من هذوك لي 90%. ainsi de suite. Donc il y a plein de choses inchallah qui اللي عندهم علاقه مع le succès, مع le développement personnel tout simplement. كيفاش يمكن لي نكون انا une meilleure personne jour après jour. وما نكونش انسان داخل في راسي difficile de changer، ما باغيش نتبدل. je pense que هذه خضراء وهذه حمراء وهذه بيضاء et ça s'arrête là ou je connais tout داكشي. Donc comment on peut faciliter le changement, comment on peut changer les habitudes, les mauvaises habitudes les عندنا, comment on peut les changer les bonnes habitudes, ainsi de suite. Donc je ne veux pas tarder la vidéo, la première vidéo d'introduction, je ne veux pas tarder faire. Merci d'avoir pris ce temps de regarder la première vidéo.
Je vous dis à la prochaine, Inch'Allah, avec une prochaine. Je pense que ça va être sur la mission. En tant qu'insan, Allah subhanahu wa ta'ala qui يقول في القرآن وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Donc voilà, شنو هو الغاية ديال الوجود ديالنا في الإنسان et comment nous sommes censés vivre. شنو هو المطلوب منا وشنو هما الأبعاد ديال العبادة. شنو هما الابعاد ديالها و qu'est-ce qu'on est censé faire في الحياه زعما qu'est-ce qu'on est censé faire. Donc voilà, merci encore une fois et à la prochaine Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullah.